Si DSWD Secretary Rex Gatchalian ng TED ti tulong apo ijay Agusan del Norte. Iti man amo yan ti report manipod apo iti DSWD. Kada ti nagduduman pa nga damdamag tampok iti programa tayo IFM News. IFM News. IFM News. IFM News. National. Di Secretary Rex Gatchalian ti Presidente kadwada dagiti dadumang opisyal a personal ang nagturong iti may sa Child Development Center iti Agusan del Norte tapno titulong kadagiti agad-adal ken ti komunidad iti napalpalabas a Biyernes. Maragsakan ni Suda anang sarabo kadagiti ubing amang isursuro ken naganak iti naso a CDC iti Barangay La Paz, Santiago. Ti daycare center ket ni patakder babaen ti programa akapit bisig laban sa kahirapan comprehensive and integrated delivery of social services wenno kalahi CIDSS ket ni pasa idi 2023. Iti pa nagbisita da kadagiti agad-adal ket inikada ida iti school bag ket Starlink internet system tapno makatulong ti digital access iti lugar. Kuna ti sekretary nga ilong lungalong ti kalahit si IDSS ti community driven development amang ti power kadagiti lokal a residente amang isalip kadagiti a proyekto amang patungpal. Nagyaman ti sekretaryo kadagiti community volunteers ken partners para itagtultuloy apan nagtrabaho da nga adaan ti dedikasyon kagidda ti daytoy programa ket sinigurado ni Secretary Rex nagtultuloy apan ang ti emergency cash transfer kadagiti nagduduma probinsya kas bilang tulong kadagiti apektado ti nagsasaro na ginginit kandidigra. Obobra ni DSWD ti panang ti cash assistance kadagiti pang pamilya nga apektado anang rugi idi October 20 to 26, 2025 Masbate, Romblon, Cebu, Oriental Mindoro, La Union, Pangasinan, Bukidnon. Sinigurado ti DSWD nga agtultuloy ti panang ti gobyerno ti tulong kadagiti pamilya tapno makabangon manen para iti IFM News. Ay Dolores Martinez, Tatak, RMN.